Alla angga Namsayongaba wesma oja khembhain ani ayungba Iksalle guyambe opa tunglo kata. Iksading khambekmen nammo nu nipmalle sumsi gekpa ojaro. Konggo allo tharik nidetteba hingman hingma sukkedeppa thiklok ojaro. Iksa, earth, prithibi. Konin ani yathungba hare Iksading khambekmaang ame tumlo. Mang, distance, duri. Iksan nammo nu sipmalle 1560 kilometer manglo. Toito ometum 1560 kilometer. 15 billion kilometer. Kabu, revolves, ghumchha. Kolle namin thikleng kobring kopmare lagi kip sumsiang tupungang ngasi yen peklo. Choito ometum kip sumsiang tupungang ngasi yen, 365 days. E, rotate, ghumchha. Kune aphe muruppo imare lagi nibungang lisi kumuk peklo. Choito ometum okhelari imare lagi nibungang lisi kumuk, 24 hours. Kudhok, diameter, vyas. Iksalle thikle mangnu wesma kuya tharik sikmalle henching thibungang kip nusiang libungang yechi kilometer nero. Choito ometum henching thibungang kip nusiang libungang nechi kilometer. Nekhulao 12,742 kilometer. Lumsik, pamhain ulumonu siknaba bhanin. Lumsik, radius, trijya. Konin kusigangma gulumonu lakatpa kuya tharik sikmalle henching tuksi kip sumsiang nubungang thik kilometer nero. Choito ometum henching tuksi kip sumsiang nubungang thik kilometer. 6,371 kilometer. Pegek, tilt, jhukau. Okhelari ille Iksan misak pegek choklo. Nibungang sumsi topek libungang ngasi degree tharik. Choito ometum nibungang sumsi topek libungang ngasi yarik pegek. 23.45 degree. Phopia, element, totwo. Iksa o kip thikko nubungang nusi kulok hinghopse khembhain nitrogen waro. Ekyang kulok nibungang thik hinghingse khembhain oxygen waro. Ekyang kenomba kulokko misak phenje nu siramseang waro. Kokmo lisi kulokko khome kulok sumsi yarik chwate chwatle kedhimba kemending warong nero. Ekyang kenomba kulok thikko khambema nero. Choito ometum Tan sare kyapa rak thambikma hekang khen tangsakpa hekdamba nigedepa hen kerek chwa tillu. Hala ometum hinghupsi nubongang nusi yarik nitrogen, hinghingsi khemphain oxygen, hekang phenji iron, siramsi carbon dioxide nero. Ming, name, nam. Isale goming ile goya beo ala khepsum. Olle goming togiba mekhula pada ngoba ithot nu earth la rikpo khebaru. Kon Romi samang, Greek samang hare kunchi mingo ang, mingwa te ang waro. Ani yakthungba hare iksa phain, khiri khiri ibale jogulle, oktongba ming wa te ang wa baru. Konin ani yakthungba hare iksading khambik man ametumlo. So ito ometum, iksa, iksading khambik, earth, prithibi, prithibi. Tangsangbo, over the sky, akash mathi. Iksading khambik monu, ngasi ojaha, ba mikil e nima asuk tumlo. Khengha o, kheksuba, hosupa, mikhangba, kurupa nu, senseng baro. So ito ometum, kheksuba, okhilari nide, Mercury, hosupa, okhilari nide, Venus, mikhangba, okhilari khetangba nide, Mars, kurupa, combine okhilari kurup lupa nide, Jupiter, ekyang sensengba, kan okhilari senseng lari nide, kenin Saturn memetu. Laba, moon, chandrama. Kolle lachha chuksa ojan nang kotu, khenin ani laba ametumlo. Laban iksa nule, langen sumbung epung henching kilometer manglo. Laban iksale lisi kulakko kulakthik yapa choklo. Kolle iksan koburo. So ito ometum, laban lathi kotu, one moon, okhilari kobu. Lungjoke, rocky, chattani. Konggo namsoyongoba lisi lungjoke ojaha o sarik nuba khambik makeneba ojaro. Kolle jogulle alo thari kopmo e mona yungmaden pokhe angwaro. So ito ometum, khambik makeneba solid surface. Ake larik sari yarik singbung, lungbung, sunglaha, singseha, sungyanha, kelingba hekyang mencham yakmi yungma sukkedeppa choklo konin. Kopmo go pogu kosang, pasim semsang, mencham yakmi hingma wakma kesukpa choklo. Mencham yakmi human, manob. Kopmo e kerek mencham yakmi abo khebale jogulle, kolle lagi ang, atinnang utuba, khosuba lari, hangna, igra sreya, peni bangra, tima mela runlo. Kara konin ani lungma tukma bonglo. So ito ometum, iksading khambik man lungma tuktumlo, adangba adangmasi. Lungmending kan abeliro. पृथ्वीलाई माया गरौँ है हजुर हो, यो मेरो एकदमै विनम्र अनुरोध। Love the earth, please, I request all the girls and guys. Ladies and gentlemen.